Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala Rasulillahi amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat meneruskan lagi majlis ilmu kita dengan tafsir Al-Quranul Karim. Juz yang keempat yang akan membahas ayat 190 hingga 195 dari surat Ali Imran. Bahagian ini sangat mustahak untuk kita ketahui dan renung maknanya. Sebab ini di antara 5 ayat yang terakhir dari surat Ali Imran yang kita sangat digalakkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk membacanya. Ketika bangun malam, ketika bangkit malam untuk tahajud dan witir, jangan lupa baca ayat-ayat ini. Lengkapnya 10 ayat terakhir dari surat Ali Imran, dari ayat 190 hingga 200. Pada pagi ini kita hanya sempat menafsirkan dari ayat 190-195 di bawah tajuk beberapa sifat ulul albab. Kita selaku muslim dan muslimat sangat perlu menghias diri dengan sifat ulul albab. Siapa ulul albab? Apakah sifat-sifat utama yang mereka miliki? Kita tidak akan dapat menjadikan diri sebagai ulul albab. Mustahil. Kalau Quran dibaca walau setiap malam, tapi tak faham maknanya. Untuk dijadikan Al-Quran pedoman, mesti faham. Di sini perlunya kita kepada ilmu tafsir atau ilmu tadabbur. Baik. Karena hari ini program kita selama 1 jam 10 minit ini atau 1 jam 15 minit ini kita isi dengan 3 sesi. Sesi tafsir, lebih kurang 50 minit. Yang kedua, sesi tanya jawab. Hari ini ada 7 soalan yang Ustaz akan jawab. Dan terakhir, kita doa bersama. Kita akhiri dengan doa. Okey. Sesi yang pertama kita akan isi dengan tafsir. Tadabbur. Tapi sebelum itu kita baca dulu mukaddimah. Pada ayat sebelum ini
Allah Subhanahu wa taala menegur sifat orang-orang Yahudi yang mengeluarkan kata-kata kesat terhadap Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mereka banyak meminda, merubah-rubah isi kandungan Al-Quran, isi kandungan Taurat. Mereka juga minta dipuji, padahal apa yang mereka buat tidak layak untuk dipuji. Apa sebab? Sebab mata hati mereka sudah tertutup daripada mendapat hidayah Allah. Mereka juga mendakwa bahwa Allah itu fakir, miskin, sedangkan mereka adalah kaya raya. Na'udzubillahi min dzalik. Begitu kata-kata kesat yang dilontarkan oleh orang-orang Yahudi, selain perbuatan mereka merubah-rubah isi kandungan kitab Taurat yang diturunkan oleh Allah untuk dijadikan petunjuk, yang antara lain kitab Taurat menyuruh agar mereka beriman pada Rasul terakhir. Allah Subhanahu wa taala berfirman. Kita bacakan ayat 190. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Inna fi khalqis samawati wal ardh wa ikhtilafil laili wan nahar la ayatil liulil albab. Sesungguhnya di dalam penciptaan langit dan bumi, inna fi khalqis samawati wal ardh, sesungguhnya pada penciptaan langit dan bumi, wa ikhtilafil laili wan nahar, begitu juga silih berganti siang dan malam, la ayatil liulil albab, itu adalah menjadi tanda-tanda kebesaran Allah bagi orang-orang yang berakal. Ulul albab maknanya orang yang berakal. Mereka kata Allah itu fakir, Allah berhajat, dan merekalah yang kaya raya. Innallaha faqirun wa nahnu aghniya. Begitu kata Yahudi. Berdasarkan ayat, barang siapa yang meminjamkan sesuatu kepada Allah, Allah akan ganti pinjaman mereka itu dengan ganjaran yang berlipat ganda. Atas dasar itu kata mereka, kalau Allah itu meminjam, bukankah itu bermakna dia dalam kekurangan, dia berhajat, dia fakir? Itu yang Ustaz ingatkan semalam. Hati-hati kita terhadap tafsiran harfiah, terjemah harfiah, literal translation. Mereka artikan karena Allah itu memerlukan pinjaman, bermakna dia dalam kekurangan. Padahal bukan itu maksudnya. Kita dah jelaskan dengan panjang lebar semalam. Jadi Allah Subhanahu wa taala bantah sekeras-kerasnya terhadap dakwaan Yahudi dan sikap mereka yang suka meminda-minda kandungan kitab Taurat yang sepatutnya dijadikan sebagai petunjuk. Tapi tidak. Ini memberi isyarat kita umat Islam juga jangan sampai mengikuti jejak langkah Yahudi, menghina Rasulullah,
meminda-minda kandungan dalam Al-Quran, padahal semua kandungan Quran adalah benar belaka. Jika ada di kalangan umat Islam yang berbuat demikian, maknanya mereka telah memiliki sifat Yahudi. Mereka tidak akan selamat kalau tidak segera taubat. Sebab bagi kita yang ingin berada di atas siratal mustaqim, segala yang datang dari Allah dan segala yang datang dari Nabi secara sahih, sikap kita tidak lain sami'na wa ata'na. Kami dengar dan kami taati. Jangan ikut jejak langkah Yahudi yang selalu mengatakan sami'na wa asaina. Kami dengar dan kami tolak. Itu Yahudi. Kadang-kadang setengah umat Islam pun ada sifat itu. Ekoran terlalu fanatik dengan tuan guru, kiai. Kita datangkan ayat Quran, kita datangkan hadis Nabi, ditolak. Muslim, muslimat seperti itu ada pada mereka sifat Yahudi. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beliau sangat kuat beribadat pada Allah. Taat dan patuh. Jawaban beliau, jawaban baginda bila berhadapan dengan ayat Quran tak lain, sami'na wa ata'na. Itu sebabnya ada satu riwayat Aisyah radhiyallahu anha pernah bertanya, "Ya Rasulullah, mengapa Tuhan beribadat sangat banyak? Kalau qiyamul lail sampai gemetar kaki Tuhan karena berdiri lama. Bukankah Tuhan telah dijamin masuk syurga? Dan dosa-dosa Tuhan jika ada pun telah diampunkan oleh Allah. Mengapa Tuhan beribadat begitu banyak?" Nabi SAW hanya menjawab ringkas, "Afala akunu abdan syakura." Aisyah, tak bolehkah aku jadi hamba Allah yang pandai bersyukur? Dari jawaban baginda itu dapat kita tahu bahawa motif utama beliau memperbanyak ibadat kepada Allah. Walaupun tahu beliau dijamin masuk syurga. Jika ada dosa pun silap salah telah diampuni oleh Allah. Ini memberi isyarat bahwa matlamat utama kita beribadat pada Allah adalah untuk menyatakan rasa syukur kepada Allah. Baginda apabila sujud, lama sujudnya. Pernah suatu hari baginda sujud begitu lama dan menangis sampai basah sajadahnya. Sampai Bilal bertanya, "Tuhan menangis sedangkan telah dijamin Tuhan masuk syurga dan diampuni segala dosa, tapi Tuhan menangis?" Baginda hanya menjawab, "Bagaimana aku tak menangis? Sesungguhnya malam ini Allah telah menurunkan kepadaku ayat." Lalu beliau pun membaca ayat di atas. "Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahar la ayatil liulil albab." Sesungguhnya penciptaan langit dan bumi,
pergantian siang dan malam. Itu semua menunjukkan tanda-tanda kebesaran Allah bagi orang yang berakal. Lalu baginda sambung. Apa kata baginda? Wailul liman qara'aha wa lam yatafakkar fiha. Sungguh celaka orang yang membaca ayat itu, lalu dia tidak mau memikirkan tentangnya. Tentang apa? Penciptaan langit dan bumi, pergantian siang dan malam. Sungguh celaka orang yang baca ayat tersebut tapi tidak fikir. Nah, ini secara tidak langsung teguran kepada kita. Setiap malam kita baca ayat ini. Ayat 190 sampai terakhir ayat 200. Sekedar baca saja. Tak tengok terjemahannya. Tak faham maknanya. Itu maknanya kita tak fikir. Hanya baca. Baca lain, fikir lain. Nah, mula malam nanti, jangan seperti malam-malam biasa yang telah berlalu. Baca dengan begitu lancar 10 ayat yang terakhir. Yang barangkali boleh tamat dalam 5 minit. Coba malam nanti, manfaatkan masa 10 minit paling kurang. Atau 15 minit. Selain baca, tengok juga terjemahannya. Selain baca, tengok juga terjemahannya. Dan yang paling baik, tengok tafsirannya. Terjemah harfiah 1, terjemah maknawiyah tafsir 2. Walaupun makan masa kadang-kadang setengah jam. Apalagi semua kita yang hadir ini ada milik buku ini. Ini tafsir. Kemudian Allah Subhanahu wa taala teruskan. Siapa ulul albab itu? Orang-orang yang berakal. Albab diambil dari kata lub. Lub maknanya hati. Pluralnya, jamaknya albab. Lebih kurang maknanya qalbun, hati. Pluralnya, jamaknya qulub. Jadi ulul albab maknanya orang yang memiliki hati. Di sini hati dengan makna yang suka berfikir. Yang mempunyai fikiran yang waras. Lalu Allah Subhanahu wa taala pada ayat berikutnya 191 tafsirkan ulul albab dengan 6-7 sifat. Ini yang kita selalu sebut tafsir Quran dengan ayat Quran. Ini tafsir Quran yang paling tinggi kualitinya. Allah yang bikin istilah ulul albab, Allah pula yang menafsirkan apa itu ulul albab. Sebagaimana yang kita pernah sebut, tafsiran siratal mustaqim adalah siratal ladzina an'amta alaihim. Kemudian ditafsirkan lagi oleh ayat 69 dari surat An-Nisa, bahwa jalan yang lurus itu adalah jalan nabi-nabi, siddiqin, syuhada dan salihin. Sama dengan tafsiran jenis itu untuk ulul albab. Nah, siapa ulul albab? Ustaz tambah sedikit. Zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Inilah kitab Al-Quran, tiada keraguan sedikit pun di dalamnya, pedoman bagi orang-orang yang bertakwa, al-muttaqin. Siapa al-muttaqin? Allah tafsirkan pada ayat berikut. Alladzina yu'minuna bil ghaib wa yuqimuna shalah wa mimma razaqnahum yunfiqun.
Muttaqin ialah orang yang beriman kepada yang gaib. Ini lambang akidah mereka. Mereka mendirikan salat wa yuqimuna salat, iaitu baik hubungan mereka dengan Allah, iaitu salat. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, dan mereka juga baik dengan sama manusia, sebab sebahagian dari harta mereka mereka nafkah. Betul tak itu hubungan baik antara manusia dengan sesama manusia? Itu dia tafsiran muttaqin. Nah, sekarang kita kembali kepada ulul albab. Siapa ulul albab? Allah sebut, alladzina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim. Yaitu orang yang menyebut boleh, yazkurun, mengingati juga boleh. Alladzina yadhkuruna Allah, mereka yang menyebut nama Allah, mereka yang ingat kepada Allah, hukum hakam Allah. Qiyaman, dalam keadaan berdiri, wa qu'udan, dalam keadaan duduk, wa 'ala junubihim, dan dalam keadaan berbaring. Bapak-bapak dan ibu-ibu serta para pemirsa yang saya hormati, hati-hati. Terdapat setengah ulama yang salah dalam menafsirkan ayat ini. Kononnya kita hendaklah berzikir kepada Allah dalam keadaan berdiri, dalam keadaan menari, dalam keadaan bergoyang-goyang, sebab ayat-ayat menyebut. Tak, itu tafsiran yang salah. Kata tafsir ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah yang sebenar, sebagaimana tafsiran para sahabat Nabi, mereka mengartikan ulul albab ialah orang yang mengingati Allah ketika berdiri, duduk dan baring, membawa makna kiasan mereka senantiasa ingat kepada Allah. Tak kira mereka sedang duduk ke, sedang baring ke, sedang berdiri ke, sedang berjalan ke, akal mereka senantiasa ingat kepada hukum hakam Allah. Yes, itu dia tafsiran yang betul. Dia adalah kiasan. Sebagaimana kiasan dalam bahasa Arab. Bila kamu punya umur yang panjang, banyak akan kamu dapati perbalahan pada akhir zaman. Kalau kamu ingin selamat, pegang saja sunnahku dan sunnah khulafa ar-rasyidin. Addu 'alaiha bin nawajiz. Gigit olehmu sunnah-sunnah itu dengan gerahammu. Bukan gigit seperti ini, bukan. Gigitlah sunnah-sunnahku dan sunnah khulafa ar-rasyidin dengan gerahammu. Dia membawa makna kiasan. Pegang kuat-kuat. Walau bagaimanapun orang tuduh kita sesat ke, ini ke, itu ke, jangan peduli. Itu maknanya pegang kuat-kuat. Macam itulah makna ulul albab itu, sifat yang pertamanya. Mereka ingat dan menyebut nama Allah ketika berdiri, duduk dan baring. Dengan makna mereka ingat kepada Allah senantiasa. Sedang berada di dalam rumah, sedang berada di luar rumah, sedang berada di outstation, sedang berada di overseas, luar negara, hatta sedang berada di Bangkok. Akhlaknya tidak akan bengkok. Walaupun berada di Bangkok. Mereka tidak akan berzina, berjudi, minum arak. No. Itu maknanya dia ingat pada Allah senantiasa. Itu satu. Yang kedua, wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Mereka banyak fikir. Ini dia.
wa yatafakkarun. Yatazakkarun zikir, ingat atau sebut. Yatafakkarun fikir, banyak fikir. Dia fikir tentang penciptaan langit dan bumi. Ya Allah, hebat sungguh penciptaan Allah, langit, bumi. Yang di dalamnya ada bulan, ada bintang, ada matahari. Ada hujan, ada awan. Semua ini Allah yang cipta. Nah, dia fikir. Bukan hanya zikir, tapi dia juga fikir. Fikir dalam Islam ini sangat mustahak. Sehingga ada satu riwayat mengatakan, kamu berfikir akan kebesaran Allah sesaat, itu lebih baik daripada kamu beribadat 60 tahun. Ada riwayat macam itu. Apa yang kita perlu fikirkan, Pak Ustaz? Jangan fikir perkara yang dilarang kita fikirkan. Oh, adakah perkara yang kita dilarang fikir? Ada. Yaitu fikir tentang zat Allah. Sabda Nabi, tafakkaru fi khalqillah wala tafakkaru fi zatillah fatahlak. Fikirlah olehmu makhluk ciptaan Allah. Tapi ingat, jangan kamu fikir zat Allah, niscaya kamu akan binasa. Zat Allah tak boleh kita fikir. Sebab Allah itu maha ghaib. Kita boleh kenal Allah melalui Al-Asma'ul Husna. Kaji satu demi satu nama-namanya. Kaji sifat-sifat Allah. Kaji Al-Quran, karena Al-Quran kalamullah. Semuanya ini boleh kita kaji. Tapi zat Allah jangan dikaji. Fatahlak, kamu akan binasa. Binasanya manusia tak semestinya hancur badannya, tak. Itu sebabnya ada istilah gila hisim. Gila isim. Banyak bincang tentang zat Allah ini. Akhirnya gila. Gila itu dipanggil dengan gila isim. Tak center lagi fikirannya. Sebab dia coba memikirkan sesuatu yang tak patut difikirkan. Zat Allah jangan fikir. Tapi boleh fikir tentang nama-nama dan sifat-sifat Allah. Boleh fikir tentang ayat-ayat Allah. Itu sebabnya kata Nabi, sungguh celaka orang yang baca ayat 190 Ali Imran, lalu dia tidak ambil pengajaran daripadanya. Wailul liman qara'aha walam yatafakkar fiha. Itu dia. Celaka orang yang membaca ayat 190 Ali Imran, tapi dia tidak fikir apa yang ada di dalam ayat itu. Itu baru bercakap. Dah dua dah, fikir. Yang ketiga, sifat ulul albab yang ketiga. Mengakui segala ciptaan Allah itu adalah hak. Mengakui apa saja yang Allah buat itu adalah benar. Dan selanjutnya ulul albab juga senantiasa minta Allah Subhanahu wa taala lindungi daripada masuk neraka.
Ini boleh kita lihat pada ayat, ya Tuhan kami, tiadalah Engkau menciptakan ini dengan sia-sia belaka. Tak ada yang Allah buat itu sia-sia belaka. Maha suci Engkau, maka peliharalah kami dari siksa neraka. Wa qina azabannar. Kata ulama tafsir secara tersirat, kalau minta dilindungi dari api neraka, mafhumnya secara tersirat kita minta masuk syurga. Ingat, dalam tafsir Quran ada dua cara. Pertama, mantuk, apa yang tersurat, dan yang kedua, mafhum, apa yang tersirat. Kita minta dilindungi dari api neraka. Itu mantuk, tersurat. Tersiratnya, kita minta agar dimasukkan ke dalam syurga. Dah tiga ada. Yang keempat, ulul albab sungguh yakin siapa yang dimasukkan oleh Allah ke dalam neraka, na'udzubillahi min dzalik, itu bermakna dia telah mendapat penghinaan daripada Allah. Hina. Itu sebabnya kalau kepada ustaz ditanya, macam mana Pak Ustaz supaya kita tidak dihina oleh Allah di akhirat nanti? Tidak masuk neraka. Sebab bila masuk neraka bermakna orang itu akan dihina. Macam mana caranya Pak Ustaz? Senang saja. Ikut sunnah Nabi. Jadikan Nabi Muhammad sebagai role model. Kita boleh lihat pada ayat 8 surat At-Tahrim. Allah Subhanahu wa taala menyebut lengkapnya, ya ayyuhallazina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum wa yudkhilakum jannatin tajri min tahtihal anhar. Nah, sambungannya, yauma la yukhzillahu an-nabiyya wallazina amanu ma'ah. Jadi terjemahannya, hei orang-orang beriman, bertobatlah kepada Allah dengan tobat nasuha. Niscaya Allah tutup dosa-dosamu. Dan Allah masukkan kamu ke dalam syurga yang mengalir di bawahnya sungai-sungai. Lalu sampai ayat ini. Yauma la yukhzillahu an-nabiyya wallazina amanu. Pada hari itu, pada hari ketika Allah tidak menghinakan Nabi dan orang-orang yang beriman bersama-sama dengan dia. Maknanya hari kiamat nanti, Allah tidak hina Nabi. Bukan hanya Nabi, Allah juga tidak hina orang-orang bersama Nabi. Maknanya orang yang ikut ajaran Nabi. Bahasa sunnahnya atau bahasa mudahnya hari ini, ikut sunnah Nabi. Itu sebabnya bapak-bapak dan ibu-ibu beruntungnya kita ikut ceramah ustaz-ustaz sunnah. Cakap saja, bawa ayat Quran, bawa sunnah Nabi. Cakap sikit, bawa ayat Quran, bawa hadis Nabi. Sebab terdapat juga ustaz-ustaz yang cakap hanya berdasarkan akal semata-mata. Kadang-kadang muncul perkara-perkara bid'ah, khurafat, syirik. Na'udzubillah min dzalik. Hati-hati. Kalau tidak mau dihina oleh Allah, kita hendaklah mengikut ajaran Nabi. Dalilnya ada, ini dia. Sebagaimana juga tertera di dalam ayat berikutnya tentang sifat yang kelima.
Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna. Ya Allah, sesungguhnya kami beriman terhadap apa yang telah Engkau turunkan, yaitu Al-Quran. Sami'na munadiyan yunadi lil iman. Kami mendengar, ya Allah, ada orang yang mengajak kami agar kami beriman. An aminu, hendaklah kamu beriman pada Allah. Hendaklah kamu beriman pada Tuhan kamu, bi rabbikum fa amanna. Maksudnya orang yang beriman itu, yang mengajak supaya beriman adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu kita pun beriman sebagaimana yang disuruh oleh Nabi. Rabbana faghfir lana dzunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Oh Tuhan, ampunkanlah dosa-dosa kami. Tutupkanlah kesalahan-kesalahan kami dan matilah kami bersama dengan orang-orang yang baik-baik. Ini semua doa ulul albab. Itu sebabnya kita perlu baca setiap malam. Khasnya ketika bangkit malam untuk tahajud dan witir. Boleh dibaca sebelumnya, itu yang terbaik. Atau sesudahnya atau pertengahannya. Pokoknya sebelum azan subuh, habiskan baca 10 ayat. Nah, Ustaz galakkan, jangan sekedar baca. Kita perlu fikir. Malah Nabi menyebut secara khusus, siapa baca ayat 190, celaka dia kalau dia tidak fikir apa yang ada di dalam ayat itu. Apa maknanya? Tak cukup baca saja, kena baca terjemahannya. Kalau dibaca tafsirannya lagi bagus. Dan itu tak perlu kita buat setiap malam. Cukup seminggu pertama saja. Baca ayat, baca tafsir. Setelah seminggu kan sudah lekat dalam minda kita. Ayat 190 apa kandungannya? Ayat 191, 92, 93, 94, 95 apa kandungannya? Kan sudah lekat dalam minda kita. Itu maknanya tak payahlah baca lagi. Itu bermakna kita baca 10 ayat terakhir Ali Imran bersama memahami maknanya. Fikir kandungannya. Oh, saya mesti banyak ingat kepada Allah setiap saat. Saya kena fikir. Saya kena yakin segala ciptaan Allah adalah benar belaka. Yang keempat, siapa yang masuk neraka, itulah cara Allah menghinakan orang tersebut. Dan cara untuk terhindar daripada api neraka, kita mesti ada iman kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iman pada Allah, iman pada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan beramal saleh. Ibu-ibu, bapa-bapa serta para pemirsa yang saya hormati, catat di samping itu sebagai tambahan, yaitu surat Saf ayat 10 dan 11. Coba dengar baik-baik. Karena sangat pentingnya memahami ayat itu. Sampai Allah Subhanahu wa taala ajukan dalam bentuk pertanyaan.
Kalau tidak salah ayat 10-11 dari surat As-Saff. Allah bertanya, "Ya ayyuhalladzina amanu, hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim." Orang-orang beriman, maukah kamu aku ajarkan suatu perniagaan yang dengan perniagaan itu kamu terhindar dari azabku yang pedih? Allah tanya. Mau tak? Tentu saja jawab kita, mau ya Allah. Macam mana caranya? Allah jawab pada ayat berikut. Tu'minuna billahi wal yaumil akhir. Kamu mesti beriman pada Allah dan beriman pada hari akhirat. Iman. Akidah kena mantap. Percaya kepada Allah. Percaya akan adanya hari berbangkit, hari kiamat. Satu. Wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. Dan kamu hendaklah bersungguh-sungguh dengan dirimu dan hartamu di jalan Allah. Pergi haji, pergi umrah, bangkit waktu malam, puasa dalam bulan Ramadan, attend kelas seperti ini walaupun secara online. Diri kita dan harta kita. Kalau ada orang yang minta wakaf, minta infak, minta sumbangan, pembinaan masjid, rumah anak yatim, tahfiz Quran, rumah sakit, Islam, bantu. Itu maknanya bersungguh-sungguh dengan harta. Lalu apa kata Allah? Zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Yang dua itu, yaitu iman yang mantap terhadap Allah dan hari akhirat. Yang kedua, amal salehmu sama ada kamu lakukan dengan diri kamu atau dengan harta kamu, itulah yang lebih baik bagi kamu jika kamu tahu. In kuntum ta'lamun. Ini untuk menguatkan lagi. Catat di samping itu surat Saff ayat 10 dan 11. Ustaz pastikan. Mudah-mudahan tidak meleset. Surat apa tadi? Surat Saff. Yes, 10 dan 11. Surat Saff, iaitu surat yang ke-61. Surah 61, tapi ayatnya 10 dan 11. Nah, yang terakhir, yang kelima, sifat ulul albab. Mereka senantiasa bertawasul kepada Allah dengan cara yang betul. Dengan cara yang betul. Tawasul maknanya buat sesuatu ketika berdoa sebelum meminta supaya doa kita lekas dikabulkan. Itu dia definisi tawasul. Tawasul ada dua macam, ada yang dibolehkan, digalakkan, dan ada pula yang dilarang. Yang digalakkan, tawasul dengan nama-nama Allah, Ya Hayyu, Ya Qayyum, Ya Rahman, Ya Rahim, sebut banyak-banyak. Yang kedua, bertawasul dengan amal saleh atau iman, itu lagi tinggi. Dan yang ketiga, mohon doa orang yang masih hidup. Nah, dalam hal ini Allah Subhanahu wa taala sebut ulul albab, mereka bertawasul kepada Allah dengan cara yang betul, yaitu mereka sebut dulu iman mereka. Rabbana innana amanna bima anzalta wattaba'na rasul. Oh Tuhan kami
Kami telah mendengar ada orang yang menyuruh kami agar beriman, lalu kami pun beriman, yaitu Nabi Muhammad. Itu bermakna kita bertawassul kepada Allah dengan iman kita. Sebagaimana tawassul kita, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya kepada Engkau kami beribadat, hanya kepada Engkau kami memohon pertolongan. Baru kita berdoa, ihdinas siratal mustaqim. Tunjuki kami jalan yang lurus. Ini tawassul yang betul. Bukan dengan menyebut nama wali-wali yang telah meninggal dunia. No. Itu dipertikaikan oleh para ulama akidah. Dan pandangan yang lebih tepat, jangan bertawassul kepada orang-orang yang sudah meninggal dunia. Lain halnya dengan selawat. Selawat itu ibadat. Apalagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, doa tidak akan dikabulkan oleh Allah apabila tidak diawali dengan memuji Allah, alhamdulillah, dan bersalawat ke atas baginda. Itu syarat. Okey. Bertawassul dengan cara yang betul. Itu yang kelima. Yang keenam, ulul albab, mereka senantiasa memohon agar mereka diberi apa-apa yang Allah telah janjikan kepada Rasul-Nya. Ini yang Ustaz sebut beberapa minggu yang lalu. Apa dia, Pak Ustaz? Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulik. Ya Allah, berilah kami apa yang telah Engkau janjikan melalui Rasul-Mu. Itu sebabnya ingin mencari fadilat sesuatu amalan. Ayat Quran ke, baca fadilatnya ini, selawat ke, bila dibaca ini ganjarannya, buat ini ke, ini ganjarannya, mesti fadilat-fadilat itu datang dari mulut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bukan melalui pandangan ustaz ini, ustaz itu, syekh ini, habib ini. No. Mereka bukan rasul. Ayat tidak berbunyi Rabbana wa atina ma wa'atana ala kiai, ala tuan guru, ala syekh anu, syekh itu. No. Yang Allah sebut Rabbana wa atina ma wa'atana ala rusulik. Rasul itu jamak dari rasul. Pastikan. Dalam hadis sahih Nabi bersabda, riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim, siapa yang membaca 2 ayat terakhir dari surat Al-Baqarah, memadailah baginya pada malam itu dari segala-galanya. Begitu besar fadilatnya amanar Rasul sampai la yukallifullahu nafsan illa usaha, sampai akhirnya fansurna 'alal qaumil kafirin. Siapa membaca surat Al-Mulk, siapa membaca surat As-Sajdah pada waktu malam, dia akan dapat ganjaran ini dan ini. Siapa membaca surat Al-Ikhlas 3 kali, sama dengan dia membaca 1 Quran hingga khatam. Siapa bersalawat padaku 1 kali, Allah bersalawat kepadanya 10 kali. Semuanya sahih belaka. Mengapa kita selalu ikut? Siapa salawat jenis ini, nanti Nabi Muhammad akan jemput dia ketika jenazahnya dimasukkan dalam kubur. Siapa baca selawat ini, dia akan murah rezeki. Baca yang siapa baca ini, tidak ada langsung dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apabila bangun tidur, hendaklah kamu baca Fatihah, sebut namamu, pegang tangan di dadamu, baca Al-Fatihah, hadiahkan Fatihah untuk dirimu. Semua itu tak ada asas dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan itu yang banyak beredar dalam masyarakat.
Ini semua akibat tak faham tafsir. Barangkali setiap malam dia baca ini 10 ayat terakhir surat Ali Imran. Sekedar baca. Tak tahu tafsiran. Ya Allah, berilah kepada kami apa yang Engkau telah janjikan melalui lisan Rasul-Mu. Oleh sebab itu, ingin beramal, pastikan amal kita ada dalilnya. Kalau tak dari Quran, dari sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Kemudian Allah Subhanahu wa taala menjelaskan bahwa Allah Subhanahu wa taala tidak sia-siakan amalan manusia, tak kira dia laki-laki, tak kira dia wanita. Laki-laki tak boleh sombong terhadap wanita. Walaupun laki-laki ada kelebihan berbanding wanita dari satu sudut. Merekalah sepatutnya yang jadi pemimpin, merekalah yang menjadi imam. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Laki-laki itu adalah pemimpin bagi kaum wanita, betul? Tapi jangan dengan kelebihan itu mereka berbangga-bangga, oh kami laki-laki saja yang layak masuk syurga. Amal kami saja yang diterima oleh Allah. No, no, no. Ini ayat ini. 195. Fastajaba lahum rabbuhum anni la udhi'u amala amilin minkum min dzakarin aw unsa ba'dukum min ba'd. Maka Tuhan mereka memperkenankan permohonannya dengan berfirman. Coba dengar firman Allah. Sesungguhnya aku, kata Allah, tidak akan menyia-nyiakan amal orang-orang yang beramal di antara kamu, sama ada dia lelaki atau dia perempuan. Karena sebahagian kamu adalah turunan dari sebahagian yang lain. Kita tak muncul kalau tidak ada perempuan, kalau hanya ada laki-laki. Sebab laki-laki tidak ada rahim. Kita juga tidak akan muncul kalau hanya ada perempuan semua, tak ada laki-laki. Sebab kita perlu kepada sulbi, tempatnya sperma. Itu dari laki-laki. Itu maksudnya. Kemudian Allah Subhanahu wa taala akhiri dengan walladzina hajaru wa ukhriju min diyarihim wa udzu fi sabili wa qatalu wa qutilu la ukaffiranna anhum sayiatihim wa la udkhilannahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar sawaban min indillah wallahu indahu husnul sawab. Ini bahagian terakhir ayat 195. Maka orang-orang yang berhijrah dan diusir dari kampung halamannya dan disakiti pada jalanku. Dia tidak cakap benar jalan Allah. Dia dimusuhi, dia dilabel, dia dituduh dengan macam-macam tuduhan. Sebagaimana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam terpaksa atas arahan Allah meninggalkan Mekah, kota kelahirannya, pindah ke Madinah. Itu hijrah. Karena baginda disiksa physically, mentally dari orang Mekah. Lalu berhijrahlah para sahabat. Pastilah akan kuhapuskan kesalahan-kesalahan mereka dan pastilah aku masukkan mereka ke dalam syurga yang mengalir di bawahnya sungai-sungai sebagai pahala di sisi Allah, dan Allah pada sisinya pahala yang banyak atau yang baik. Allahumma ja'alna minhum. Ya Allah, masukkanlah kami ke dalam golongan ini. Cuma nak masuk syurga tak mudah. Mereka dituduh. Mereka terpaksa kadang-kadang ingin menyampaikan kebenaran lalu dipulau oleh kawan-kawan. Tidak ditegur lagi. Mereka tidak mesra dengan kita. Allah dah sebut itu. Bukan ustaz sebut, Allah yang sebut. Tapi mereka tetap istiqamah.
dengan kebenaran yang mereka perolehi. Terhimpun amalan saleh. Dalam ayat tadi, hijrah, sama ada hijrah hissiyah, pindah ke satu tempat, atau hijrah maknawiyah, berhijrah daripada bodoh kepada berilmu pengetahuan, berhijrah daripada Islam cara nenek moyang pada Islam menurut Quran dan Sunnah. Itu hijrah. Hijrah maknawiyah namanya. Hijrah daripada pemalas dulunya, bangun malam, sekarang rajin tahajud witir. Malas baca Quran, sekarang rajin. Dulu pengotor, sekarang pembersih. Dulu banyak buat syirik, sekarang kita berpindah kepada tauhid. Dulu banyak buat bid'ah, sekarang kita berhijrah kepada ikut sunnah. Yes, itu hijrah. Tak kira laki-laki ke perempuan ke, mereka akan mendapat sebagaimana yang Allah janjikan. Dan mereka tergolong ke dalam ulul albab. Mereka terpaksa berhijrah, mereka diusir. Mereka diperangi oleh musuh. Oleh sebab itu, siapa yang lalui amalan-amalan itu, ciri-ciri ulul albab, tak kira laki-laki, tak kira perempuan. Ini berita gembira kepada puan-puan dan bapa-bapa sekalian. Tak kira dia min dzakarin au unsa, laki-laki ke wanita ke, dia layak mendapat 3 perkara. Maghfiratan, ampunan daripada Allah. Yang kedua, dia layak masuk syurga. Bukan sekedar masuk syurga. Dalam syurga dia akan dimuliakan oleh Allah Azza wa Jalla. Allahu Akbar. Kita belajar hari ini walaupun hanya 5 ayat. 190 hingga 195. Yakinlah 5 ayat yang kita pelajari, mengapa ia diturunkan, apa komen Nabi terhadap ayat ini, apa terjemahan literal translation, apa pula terjemah maknawiyah tafsirannya. Walau 5 ayat, Ustaz yakin ganjarannya lebih besar daripada kita baca 50 ayat, 500 ayat. 5 ayat kita belajar lengkap dengan tafsirannya, lebih besar ganjarannya di sisi Allah daripada baca saja tapi tak faham. Kalau tak faham, tak ada hasrat untuk menghias diri dengan sifat-sifat terpuji. Sebabnya, Ustaz ulang untuk kesekian ratus kali, kewajiban umat Islam terhadap Quran ada 5. Sebagaimana Ustaz sebutkan di Penang baru-baru ini. Beriman pada Quran. Ya kalamullah. Tilawatuhu, baca dengan tajwid yang betul. Yang ketiga, al-fahmu bihi, memahami Al-Quran, tafsirannya. Baru datang yang keempat, al-amalu bihi, mengamalkannya dalam kehidupan sehari-hari. Setelah kita imani, baca dan faham. Dan yang terakhir, jangan lupa berdakwah, ajak pada orang lain. Cara dakwah pada zaman moden sangat mudah. Cukup share saja. Forward saja. YouTube, setiap ceramah kepada orang lain. Tak mustahil orang akan suka, juga tidak mustahil orang akan benci. Hadapi dengan sabar. Hanya dengan cara demikian kita layak mendapat gelaran ulul albab. Baik. Sekarang kita berpindah kepada menjawab soalan secara ringkasnya. Ada 25 minit lagi Ustaz kena beredar mau pergi ke suatu kawasan
untuk mengurus beberapa perkara. Di sini ada 7 pertanyaan. Yang pertama, Pak Ustaz, aurat lelaki dalam salat perlu tak menutup lutut? Mohon pencerahan Pak Ustaz. Kepada Ustaz, dikirimkan satu video di Los Angeles kalau tak salah. Walaupun di luar tak dibenarkan orang Islam masuk, tapi ada 3 orang masuk juga ke dalam kafe tersebut. Bukan hanya itu, dia tak makan apa-apa, cuma mereka bertiga ini salat. Imam depan, 2 makmum. Kedua-duanya beragama Islam. Black Muslim, orang hitam. Rupanya mereka itu adalah orang-orang yang terkenal sama sekali. Dan owner kafe tersebut hanya tengok saja, tak berani melarang. Apa yang mereka buat? Iaitu salat berjamaah. Satu di antaranya Mike Tyson, peninju yang sangat terkenal setelah Muhammad Ali, Mike Tyson. Dan satu lagi, Ustaz lupa namanya, juga orang yang hebat, cukup dikenal di Amerika. Cuma pertanyaannya, si imam itu memakai seluar yang sampai ke lutut. Biasa, kita tengok, banyak orang hari ini bukan sampai ke bawah, tetapi sampai ke lutut. Menutup lutut. Hadirin dan hadirat, pertanyaannya, Tuan Imam itu, yang makmum pakai seluar panjang. Yang imam ini seluar hingga ke lutut. Ketika duduk, ternampaklah lututnya. Maka timbullah pertanyaan, Pak Ustaz, tolong beri pencerahan, lutut itu termasuk tak ke dalam aurat? Hadirin dan hadirat, Imam Abu Hanifah berpendapat aurat laki-laki yang mesti ditutup. Di luar salat ke, apalagi di dalam salat, antara pusat dengan lutut. Dan Imam Abu Hanifah berpendapat lutut sebahagian daripada aurat yang mesti ditutup. Imam-imam yang lain, terutama Imam Asy-Syafi'i dan Imam Ahmad Ibnu Hanbal, juga berpendapat aurat laki-laki dari pusat hingga ke lutut. Tetapi lutut tidak termasuk aurat. Lutut tidak termasuk aurat. Jadi kalau sekedar ketika duduk tu nampak tempurung lutut, salatnya sah. Apalagi Ustaz tengok, ketiga-tiganya bila i'tidal, bangkit daripada rukuk, sami Allahu liman hamidah, mereka letakkan tangan mereka di atas dada, macam qiyam sebelum rukuk. Kan majoriti lepaskan tangan ketika i'tidal. Ustaz yakin mereka adalah bermazhab Hambali. Imam Ahmad Ibnu Hanbal. Itu sebabnya di Arab Saudi bila kita pergi umrah atau haji,
majoriti orang-orang Arab. Sami Allahu liman hamidah. Tangannya di sini. Dan mereka ada dalil. Nabi bersabda, "Summa yarfa' ra'sahu muqiman atau qa'iman." Ada hadis. Hadis sahih. Setelah membaca Al-Fatihah, mereka rukuk. Kemudian mereka baca Sami Allahu liman hamidah. Lalu i'tidal dalam keadaan qiyam. I'tidal dalam keadaan qiyam. Qiyam maknanya meletak tangan-tangan di sini. Seperti sebelum rukuk. Qa'iman, dalam keadaan qiyam. Walaupun mazhab lain luruskan tangan, tapi mereka yang letakkan tangan di dada ketika i'tidal juga ada dalil dan hujahnya yang sahih. Walaupun hukumnya itu hanya sunnah. Ustaz hanya hendak menjelaskan. Mike Tyson dan kawan-kawannya itu letakkan tangan di sini. Itu pandangan Imam Ahmad ibnu Hanbal. Imam Ahmad ibnu Hanbal pula tidak melihat lutut itu sebagai aurat. Nah, dia tidak perlu ditutup. Cuma kita tak nafikan. Apabila kita dapat tutup, itu lagi bagus. Tapi tidak mendakwa dengan nampaknya lutut ketika duduk dalam salat itu batal. No. Hatta Imam Asy-Syafi'i tidak melihat lutut itu sebagai aurat. Malah ada hadis yang mengatakan, paha bukan aurat. Lagilah ke atas lagi. Okey. Itu jawaban Ustaz. Pak Ustaz, betulkah 4 mazhab Ahlus Sunnah wal Jamaah sepakat, sependapat bahwa Allah berada di atas langit, di atas arasy? Mohon pencerahan Pak Ustaz. Hadirin dan hadirat, memang betul? Ustaz dikirim dan Ustaz juga ada buku khasnya Akidah Ahlussunnah wal Jamaah jilid yang ketiga. Ustaz ada bahas tentang akidah imam-imam mazhab yang 4. Mereka semuanya salaf. Nabi SAW pernah sanjung golongan salaf. Dalam hadis sahih riwayat Imam Bukhari, khairul quruni qarni, summa alladhina yalunahum, summa alladhina yalunahum. Sebaik-baik kurun adalah kurunku, kata Nabi, dan kurun sesudahku, dan kurun sesudah itu. Satu kurun 100 tahun. Maknanya 3 kurun pertama ini, kurun yang terbaik. Yang hidup pada zaman itu, Nabi dan para sahabat, itu kurun pertama. Kurun kedua, tabi'in. Kurun ketiga, atba'ut tabi'in, pengikut tabi'in pula. Dari sudut apa Nabi sanjung 3 kurun pertama? Dari sudut pembangunan ke? Banyak menara yang tinggi, pencakar langit. Nah, ketika itu tak ada. Cuma Nabi ada sebut, di antara tanda-tanda dekat kiamat, akan muncul menara-menara yang tinggi pencakar langit di bumi yang dulunya padang pasir. Itu sebabnya munculnya Khalif Tower, Khalifah atau Menara Khalifah di Dubai. Kingdom Tower yang lebih tinggi lagi dari Dubai yang sedang dibangun di Jeddah. Semuanya itu kawasan-kawasan padang pasir. Itu memberi isyarat kiamat sudah semakin hampir. Jadi maksud Nabi
sallallahu alaihi wasallam dengan menyebut sebaik-baik kurun adalah kurunku, kurun berikutnya sampai 3 kurun Nabi stop. Maknanya itulah kurun-kurun yang terbaik. Dari sudut apa terbaiknya Pak Ustaz? Dari sudut agama, akidahnya, cara ibadatnya, akhlaknya. Itu yang mereka miliki. Adapun setelah 3 kurun pertama, namanya khalaf. 4 mazhab itu keempat-empatnya berada pada era salaf. Imam Abu Hanifah sebagai imam mazhab yang pertama dari mazhab yang 4. Lahir sebelum tahun 100. Imam Malik lebih kurang tahun 100 lebih. Imam Asy-Syafi'i lahir tahun 150, meninggal 204, masih lagi di dalam 3 kurun pertama. Imam Syafi'i jumpa Imam Malik. Imam berikutnya yang terakhir jumpa dengan Imam Syafi'i, Imam Ahmad ibnu Hanbal. Semua mereka meninggal dunia sebelum tahun 300. Itu bermakna mereka adalah salaf. Orang-orang salaf, mereka meyakini Allah punya sifat exactly macam yang Allah sebut sifat-sifat itu di dalam Al-Quran. Kalau Allah katakan dia bersemayam di atas arash, kalau Nabi Muhammad mengatakan arash itu di langit, Nabi Muhammad Isra Mi'raj pergi ke langit, pertama, 2, 3, 4, Sidratul Muntaha, lalu menemui Allah. Bukan Nabi Muhammad menyelam dalam laut. Bukan Nabi Muhammad gali perut bumi untuk menemui Allah. Kita berdoa, semuanya angkat ke atas. Langit bahasa Arab maknanya di atas. Sepakat keempat-empat imam mazhab, Abu Hanifah, Imam Malik, Syafi'i, dan Ahmad ibnu Hanbal, yakin Allah itu berada di langit. Allah yang kata dia di langit. Dia bersemayam di atas arasy-Nya. Wallahu a'lam. Perkara ini kita sangat selalu sebut-sebut. Tapi karena ditanya, Ustaz perlu jawab. Itu jawabannya. Ini belum lagi kita tanya atau kita sebut seorang hamba abdi yang dipukul, didera oleh tuannya. Lalu dia menyesal ingin memerdekakan hambanya, Jariyah. Lalu datang pada Nabi bawa hamba perempuannya. Minta tolong pastikan dia ini beriman atau tidak. Lalu Nabi tanya, ya Jariyah, aina Allah? Di mana Allah? Jariyah jawab, Allahu fis sama. Allah di langit. Man ana? Kau kenal tak siapa aku? Anta Rasulullah. Lalu Rasulullah panggil majikannya, i'tiqha fa innaha mu'minah. Kau boleh merdekakan dia. Dia adalah wanita yang beriman. Pertanyaan. Atas dasar apa Nabi sebut wanita itu beriman? Setuju tak Nabi dengan jawaban Jariyah itu, Tuhan di langit? Ini bermakna Nabi setuju, barulah namanya mukminah. Kalau jawabannya lain dari itu, barangkali Nabi jawab dia bukan orang yang beriman. Tolong faham-fahamlah. Ini perlunya kita belajar sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Akidah bukan perkara yang boleh direka-reka. Baik. Pak Ustaz, adakah anjuran dari Nabi sallallahu alaihi wasallam agar kita membaca doa iftitah dalam salat sunat, termasuk qabliyah dan ba'diyah? Hadirin dan hadirat, semua salat sunat dianjurkan baca doa iftitah.
kecuali salat jenazah. Itu ada aturan dari Nabi. Setelah takbir pertama baca Al-Fatihah. Setelah takbir kedua baca selawat. Setelah takbir yang ketiga baca doa. Setelah takbir yang keempat beri salam. Tapi terhadap salat-salat sunat lainnya, duha ke, tahajud ke, witir ke, qabliyah ke, ba'diyah ke, salat sunat tobat ke, disunatkan kita baca doa iftitah. Termasuk doa iftitah yang pendek, yang ganjarannya sangat besar. Allahu Akbar. Ini kalau salat duha. Allahu Akbar. Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim. Baru doa iftitah. Cuba lihat di dalam buku Ustaz Al-Asma'ul Husna tentang nama Allah Al-Ilah yang kita bahas beberapa hari yang lalu atau minggu lalu. Di sana ada penjelasan tentang fadilat doa iftitah pendek. Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Itu doa iftitah. Pertanyaan yang keempat. Pak Ustaz, apakah hukum membaca na'am jika kita melewati ayat yang ke-15 surat An-Nazi'ah dan ayat pertama Al-Ghashiyah? Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ada sunnah Nabi yang tidak begitu diamalkan oleh umat Islam Nusantara. Apa dia, Pak Ustaz? Yaitu apabila kita membaca Al-Quran. Rupanya kita disuruh oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam memberi respon terhadap ayat Quran yang dibaca. Okey, ini bukunya. Dalam buku Pedoman Salat, Ustaz ada sebut satu bahagian yang Ustaz namakan dengan istilah supaya kita membaca ayat-ayat tertentu apabila kita baca atau orang lain baca yang kita dengar. Ustaz buat contoh. Termasuk yang ditanya. Pada suatu hari Nabi sedang berjalan di pada waktu malam. Lalu Nabi kedengaran seorang wanita membaca di depan atau dalam rumahnya. Hal ataka hadithul ghashiyah. Sudah datangkah kepadamu Al-Ghashiyah? Al-Ghashiyah maknanya sudah datangkah kepadamu berita tentang hari kiamat? Lalu Nabi beri respon, Naam, qad ja'ana. Benar. Telah datang berita itu kepada kami, yaitu berita hari kiamat. Nabi respon, Naam.
Sebab Nabi dah tahu pun diberitahu oleh Allah tentang adanya hari kiamat. Begitu wanita tu baca hal ataka haditsul ghasyiyah. Nabi jawab, na'am, benar. Macam itu jugalah ayat 15 dari surat apa tadi? An-Nazi'at. Hal ataka hadithu Musa? Apakah telah datang kepadamu kisah tentang Nabi Musa? Lalu Nabi beri respon, na'am. Qad ja'ana. Telah datang berita atau kisah tentang Nabi Musa. Tak salah. Tak salah. Sebagaimana secara umum, kita dibolehkan untuk memberi respon. Bila ayat itu tentang syurga, lalu kita beri respon, Allahumma ja'alna minhum. Ya Allah, masukkanlah kami ke dalam golongan yang akan masuk syurga. Tapi bila bercakap atau mendengar orang membaca tentang ayat-ayat neraka, fa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiyah. Siapa yang timbangan amal baiknya ringan, amal jahatnya yang berat, fa ummuhu hawiyah, tempatnya adalah hawiyah, iaitu api yang bernyala-nyala. Lalu kita makmum di belakang respon, na'udzubillahi min dzalik. Boleh. Ini yang Ustaz kata, amalan ini kurang diamalkan di Nusantara. Tapi itu menjadi amalan tetap kalau kita pergi ke negeri-negeri Arab, sebab mereka faham apa yang dibaca oleh imam. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Yang kelima, betulkah Pak Ustaz Taurat itu ditulis oleh tangan Allah? Taurat ditulis oleh tangan Allah lalu diturunkan kepada Musa. Hadirin dan hadirat, Ustaz tidak pernah dengar ada istilah Taurat ditulis oleh tangan Allah. Taurat, Injil, Zabur, Al-Quran itu adalah wahyu. Yang menulis itu bukan tangan Allah. Yang menulis itu adalah kalam. Kalam ini ciptaan Allah. Hanya saja bezanya Nabi Musa, Allah Subhanahu wa taala turunkan direct pada Nabi Musa, tidak melalui malaikat Jibril, dan Taurat itu turun sekaligus, bukan berangsur-angsur sebagaimana Al-Quran. Bukan. Itu sebabnya Nabi Musa dipanggil Kalimullah, orang yang boleh bercakap directly dengan Allah. Wallahu a'lam. Pertanyaan yang keenam, Pak Ustaz, selain adanya Makkiyah dan Madaniyah, Makkiyah ayat Quran diturunkan ketika baginda berada di Mekah, Madaniyah ketika berada di Madinah, apakah ayat Quran juga ada turun ketika Nabi berada di Baitul Maqdis? Setahu Ustaz tidak ada istilah itu. Untuk Quran itu diturunkan dua saja, Madaniyah dan Makkiyah. Tak semestinya di kota Mekah, mungkin berdekatan sekitar Mekah, maka dia tergolong di dalam Makkiyah, sekitar Madinah dinamakan Madaniyah. Wallahu a'lam. Tak ada istilah Qudusiyah, tak ada. Dan terakhir, pertanyaan. Pak Ustaz, kami bercadang ingin ziarah kawan kami yang sakit. Kami inginlah berdoa sama-sama. Cuma sebelum itu nak baca Yasin. Terjadi sedikit perbezaan pendapat di antara kami. Kononnya jangan baca Yasin. Hadirin dan hadirat, coba dengar, ini pencerahan Ustaz. Ustaz sudah singgung sedikit tadi tentang tawasul. Tawasul maknanya kita buat sesuatu yang Allah suka sebelum kita memohon. Tawasul terbagi dua. Ada yang boleh malah digalakkan dan ada yang dilarang. Yang dibolehkan, Ustaz nak sebut yang dibolehkan saja. Kalau kurang mendapat penjelasan, sila baca buku Ustaz
Akidah Ahlussunnah wal Jamaah jilid 2 bab tawasul. Ustaz dah sebut yang boleh saja. Pertama, bertawasul dengan menyebut banyak-banyak nama Allah, Ya Hayyu, Ya Qayyum, Ya Syafi. Sempena orang itu sakit, Ya Syafi, panggil, wahai Allah yang Maha Penyembuh, sembuhkanlah penyakit kawan kami. Dan nama-nama Allah yang lain boleh. Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Aziz, Ya Jabbar. Satu. Tawasul yang kedua, bertawasul dengan amal kita atau iman kita. Tadi Ustaz dah singgung. Rabbana wa atina. Rabbana innana sami'na munadiya yunadi lil iman an aminu bi rabbikum fa amanna. Ya Allah, kami telah mendengar ada orang yang mengajak kami agar beriman, lalu kami pun beriman. Rabbana faghfir lana. Kemudian baru kita minta, ya Allah, oleh sebab itu ampunkanlah dosa kami. Itu namanya kita bertawasul dengan amal kita. Nah, sekarang pertanyaan Ustaz. Baca Quran termasuk amal saleh tak? Jawabnya termasuk. Itu sebabnya banyak orang baca sebelum doa Al-Fatihah. Baca Al-Fatihah dulu, baru berdoa. Itu maknanya dia bertawasul dalam doanya itu dengan membaca surat Al-Fatihah. Ustaz tak kata semestinya baca surat Yasin. Membaca Al-Quran itu adalah amal saleh. Al-Kahfi ke, Al-Mulk ke, As-Jadah ke. Baca dulu sebelum berdoa. Apalagi dalam doa itu kita sebut, Ya Allah, kami bertawasul dengan berkat bacaan kami surat Al-Kahfi, surat Sajadah, surat Al-Mulk, surat Yasin, surat Al-Fatihah. Kiranya Engkau terimalah permohonan kami, sembuhkanlah penyakit kawan kami yang namanya ini. Boleh hukumnya. Kita kena faham ini. Jangan mentang-mentang tak suka baca Yasin. Baca Yasin kata bid'ah. Tunggu dulu. Di sini perlunya pada ilmu. Membaca Al-Quran tak semestinya surat Yasin ya. Apa-apa saja ayat Quran, surah apa saja, kemudian diikuti dengan doa, dia termasuk ke dalam bertawasul kepada Allah sebelum berdoa dengan amal saleh. Baca Quran itu amal saleh. Dan yang ketiga yang dibolehkan, Pak Ustaz, minggu depan kami akan pergi umrah sekeluarga, tolong doa. Boleh. Yang penting orang yang kita minta doa itu masih hidup. Itu dulu yang dapat Ustaz sampaikan. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Minta maaf, Ustaz terpaksa berangkat sekarang. Kemudian kita akhiri dengan doa. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma inna natawassalu ilaika bi asma'ikal husna wa sifatikal ula wa a'malina salihah an tunzila alaina ar-rahmah wal barakah wal maghfirah wa shifaa'i an kulli da' anna jami'an bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, kami bertawasul kepadamu melalui nama-namamu yang mulia dan sifat-sifatmu yang maha tinggi. Kami juga bertawasul kepadamu, Ya Allah, dengan amal-amal saleh yang telah kami lakukan seperti bacaan kami ayat Quran, kehadiran kami dalam majlis yang penuh berkat ini. Kiranya Engkau limpahkanlah kepada kami semua rahmat-Mu, berkat-Mu, ampunan-Mu, segala bentuk penyakit dari kami yang sedang sakit. Birahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, pada hari ini kami telah belajar beberapa sifat ulul albab. Oleh sebab itu berilah kami ke-6 sifat ulul albab supaya kami layak memasuki syurga-Mu dan mendapat ridha-Mu. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.